tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws thiab tsoom saib sawv daws na yom. Zoo siab hnub rov qab los ntsib nej saum huab saum cua no yom. Hmo no kuv rov qab los tham txog xov xwm sij hawm no yom. Nag hmo kuv pom ib tug phooj ywg nws tso ib zaj video, nws hais tias nws ntoo tau ib tug phooj ywg, ib tug nkauj muam nyob ntawm peb teb chaws Nyab Laj no, hais tias tij laug xov xwm tsib ob nws mus pab cov tib neeg nyob toj siab ua YouTube, hais tias kho YouTube tej coj los rau hauv YouTube no na yom. Kuv twb hais nej ne, nej twb tsis saib qhov tseeb ne, nej yuav muab coj los tham xov xwm ua qaj ua nquj zoo no xwb ne. Thaum kuv saib Kws Pom yog dub no kuv yeej paub tias yog nws lam ua cuav xwb na, lam txiav tau yam dhau na, nej tsis pom cov tib neeg lub ntsej muag ces dawb dawb ho ob txhais tes tus dub, hais tias tus dub ob txhais tes dub dub yom, pom ob txhais tes dub dub na, nws saib kiag mus rau ob txhais tes dub dub ces nws twb txawv ne, mus rau ntsej muag ces twb txawv thiab ne. Ho mus rau tus nws yawm uas muab pw ntawm lub xab os dawb paug, nws muab tus tib neeg, nej twb pom tus tij laug Hmoob Txuj Ci TV nws twb muab coj los rau hauv no yom. Nws twb muab coj los tso ntawm tshaj tawm rau peb sawv daws tau pom tias ntawd ces twb yog cuav xwb no yom. Nej mas tsis saib qhov tseeb tseeb li, pom kiag li cas hais kiag ntawd na yom. Thaum kuv qhuav pom kiag na kuv yeej paub tias yog cuav na, kuv yeej paub tias yog cuav yeej tsis yog tiav na. Tiam sis mas nej muab coj tham xov xwm heev dhau. Kuj zoo thiab mas, ua li no thiaj muaj lus tham yom. Yog tham ua ntej ces muaj neeg thiaj muaj neeg raws neeg coob coob na yom. Peb coj li peb tsuas lam los hais ua si xwb na yom, peb tsuas lam los hais ua si nyob saum huab saum cua no kom tias los peb sawv daws lom zem xwb na. Nej lom zem los peb kuj lom zem ib yam xwb xwb na yom. Yog tus tij laug no, tus tij laug no kuv pom nws tso nws yeej hais meej meej ntawd ces tej zaum kuj yog li ntawd hab. Vim rau qhov tias ob hnub ntawd tseem pom xov xwm tshiab yog ob nws tawm na, ib zaug no yog tias txawm tias muaj nws ploj nws tuag los ces tas tis lawv ib vaj tse niam tub txiv nyuam lawv twb yuav ua ib qho dab tsi tawm rau saum YouTube tso saum Facebook peb sawv daws tau pom na yom. Tiam sis mas twb tsis tawm dab tsi ne, twb tsis tawm dab tsi li, nej cia li mus hais tias xov xwm tshiab ob tuag lawm. Thaum twg pom tseeb tseeb mas hais na nej na. Tiam sis mas kuj zoo mas no mas thiaj muaj xov xwm hais. Nyob zoo na yom, yog tias leej twg nyiam kuv thiaj tau pab nias like thiab nias đăng ký rau kuv thiab na, pab nias ua tsib rau kuv na yom. Mas no kuv los tsuas los ntsib nej no xwb, hais tias lwm zaus muaj xov xwm dab tsi zoo no peb mam rov los sib tham ua ke na yom. Nyob zoo, hais tias leej twg nyiam thiab no thov pab nias tus ntsis tes rau kuv, tias tsis nyiam ces pab nias pau rau hauv, kuv tsis xav cas. Nyob zoo sawv daws na, peb mam sib ntsib rau lwm zaj tshiab na.